IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naipaay ti social protection iti City Government of Bataca karay iti ubing na inna ken dagiti anak dagitoya. Segon na kani Konsehal Kishal Pungtilana, daytoy a programa ket para karay iti agtawana iti 18 agpababa, masikog wenno addaan man ti anaka. Inlawlawag na, iti tawon 2022 narugyan tinaso a programa ken tunggal benepisyaryo ket umawawata iti 500 a pisos iti kada bulan iti lasod ti ennom a bulana. Ito nga itawon 2023 sa umabot iti 40 a benepisyaryo tinagnamay iti nasao a programa. Gapu iti daytoy itinapalabas sa tawon ket napagbali na 1,000 a pisos ti awatan dagiti masekna na iti uneg matlaeng nga iti innom a bulana. Kat manipod kireje 500 pesos per month for 6 months. Babayin kireto yung ordinansa yung pangaro tayon iti 1,000 pesos per month for 6 months apo wan. Alakat kas chairman iti social services daguto yung mati may sarat ng lablaban tayo isumot ti may nga introduce tayo iti unag iti pagpandayon lintag iti syudad ta haantay mat amin dagito yung maipresentar no hanbat nga agtimag apo dagiti mismo nga benepisyaryo iti mismo nga opisina nga naka-assignan tayo iti opisina iti Social Welfare and Development nga imatmatunan iti social worker tayo ni Ma'am Marnelly Sabas. In panamnaman ni Pungtilan aday iti gakat a may patpatong pala ket aggapo karag iti timek ti umili. May nag-itiraytoy in pasigurado na nga ad-ado paya programa ti maadaw para iti pagsayaatan dagitoy. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.